Halo dulur-dulur, selamat datang di Senior EL. Terima kasih telah mampir di channel ini. Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat dan selalu dalam bimbingan serta selalu dalam lindungannya, dimudahkan segala urusan serta dilancarkan rezekinya. Amin. Kali ini admin berada di Kolong Nggarut, dalam rangka uji prestasi untuk menyiapkan burung-burung muda agar kelak bisa bersaing di level yang lebih tinggi atau bahkan level nasional. Yuk langsung saja simak keseruan videonya.
Terima kasih telah menonton sampai akhir. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Sampai ketemu video berikutnya ya.